Meghalaya Kho Association harengkat kejinga trailang bat ka Directorate of Sports and Youth Affairs jong ka Sarkar jela hagalai puai tarik risau hajar arpusau kala yo ban penkut no ya ka second state level Kho championship hajar arpusau ka ba arsngi ya ka bala sedang hagalai puai tarik risau hajar arpusau hapo madan ya kai jong ka shnong kenshi pelun hakani ka sngi lawan ban sakilang ya kani ka lempung ya kai state level Kho da Menteri Ketenat Sports and Youth Affairs ka Sarkar jela ba Shakliar Warjri kumukongsan hakajinga dan lang u Director of Sports and Youth Affairs Udiki di Shira nang ta u ADC ka Eastern West Khasi Hills District ba M Dingdo kiwe ki bala shakhot sngob ha lambat ki pat ba ki khana school na Kelengki District ki balawan panishim benta uba Shakliar Warjri habakran kumukongsan Ulapan pau ya kajing sngok kemen baki riu rang ba nagani ka distrik kilami syakmat ban play lat play limti nak benta ki khon samla la kalong hakanu kanu ka sports watla kidang don bon ki jingduna kum ka distrik bathamai handre kadang mi kisngi bon ki riu rang ba ni ki samla klemi syakmat ban yashim benta haki sports ba pher Nagaliang kajongangan musim tani kapor kumba pitik blak sngau dengan presiden juga association ba ngabu dari pengilan ni meeting apa selong ya kapag ihap ni ligbe dengan musim tan ya kapor namar bakadan skoi ke final ru jong kisendrang kendai kanu ngadap da ka jingkemen ya kaba ngai bakire rang ba jong ni kadong kathan khamtam na tang district ka jungi bagi yami sakman ha kabai de ya kaban lila klinti na kam takini ki khon samla ki jungi lakalong hakanu kono ka sports lakalong hakanu kono disiplin ru lajen arsne mentang lalong kumu minister jongka sports and youth affairs bar ngalalik kiling saudong jongani ka jela ka jungi bar habang alit sikiwe ki district ngai I bakat no ki bre ki mi sakman ki sim kia ki sim benta ka bay berka sports Andre dah kebeburam ngong abang apai kemat akan ke distrik ke juni ngai bakadan ndi ba umdan ba sim kiam ndi badan umdan briu ba mi sakman Andre ngidang sadin pindiat Andre ngadap da ke jikeman mengan I menta ngai bakadang mi kisngi ki babon kiri orang ba ki babon ki kon samla bila ya mi sakman la kalong ak bakin form ki association ba pair la kalong akum kumba ai sai fi la kalong akadika Meghalaya Kho Association la kalong ha volleyball association la kalong ha badminton la kalong ha kanu sports so ngai iba nagaliang ka district ka jungiru kila kami sakmat berkunju hagaliang ka football ro berkadon ka taka jingang non hagaba ladang alen sikiwe district kumu minister kanu ngai iba kiwe ki MLA ki beri na katukathan kidap kataka jingkemen kadur ko bopu samrki Lara kitu ki kena nagatuga district la nagatuga konstitusi ke jengki ki wanra e kenam berkeburong. Hakane kalumpung kidan hadu Riu Tili ki district ki balawan ban nashim benta kata ka East Khasi Hills, West Khasi Hills, Eastern West Khasi Hills, South West Khasi Hills, Ribhoi district bat ka West Jaintia Hills. Ya ka jinga lekai la phia haki R category naga benta ki kenthei bat shendrang hakaba ya ka nam la adu habaro R la yo banra da ka Eastern West Khasi Hills district ka bala yo ra ru ya ka song pisa ka ba shipau hajar tengka pala pitene ki Ya bikin aja kita marah.
Day Sibuon nakabenta. Yang itu kebat champion. Aduh. Kali kalau